Kardom, Time News Diphu along pen neli birta thanbangpi neli men Sita Enghipi. Non birta ington pen arjupon iktha. Chinthong APHLC CC committee atum pen executive meet kepadopon. Lakha kethom Chinthong constituency keparlo Amser ahithi along All Party Hills Leader Conference APHLC Chinthong CC aro atum non kevangji tarik 18 2023 arni mass joining lapen awareness program kedengponji aphan executive amei kangnipon. Lapen bangso amei along kacheparaipon lake non kevangji mass joining lapen awareness program kedengponji along Chinthong arat atum APHLC aphan aning kachingsam atum bang suri sosi arat atum kachepa-okdunji aphansi chesik dingsi dolo pusi nangpachinidun. Lapen bangso arni Chinthong havar along APHLC aphan kekroi rapet arat atum an kachetongdunpet pen bangso amei alir alon pen pachun pemeji aphansi Chinthong APHLC CC committee akonchunbang Chandra Teron ahin pen chophapon pado. News Desk Report, Time News, Diphu. Pini nelitum Women Wing atum non ladak Chinthong along CC atum along pen, CC atum along atum Women Wing atum ta nangchetongdunlo. Laso executive kedo aphuthak. Lapen non kevangji tarik 18 mass joining meeting kepadoponji aphan nelitum Chinthong Women Wing pen ta un-an ke halaso arni itum chetongdunpo. Lapen ke jirpi jirpo atum anta nangchetong atum doji halaso arni. Nangkejoinji atum doji. Lapen ke central atum aphanta choningrilo. Lapen ke LA Women Wing atum aphan seta alanglitum ta un-an pen nangchetongdunji aphansi nelitum ahin pen ta choningridunlo. Ahin pen kemang dolo. Nelitum halaso arni ke nelitum kadokave pen nelitum chetongdunpet, nelitum bang 253 arat an nelitum chetongdunji. Nangtum so-arlo atum de? Nelitum so-arlo asong pen lok ta nelitum bang 100 bak doji. Women Wing so-arlo atum pen nelitum kejoindunji halaso arni ke. Nelitum kachini ateng pen ke bang 1000 bak nangledunji. Te nelitum Women Wing atum ta non ingtangbomlo, Chinthong Women Wing atum ta. Lapen ke non nangkachetong atum, nangkachepangrum atum dobomlo. Lasi nelitum Chinthong Women Wing atum ta non ephrang ke amonit ongbompo. Lapen ke kevangji atum angring do-olo. Lasi nelitum ta ansose Chinthong Women Wing atum ta nelitum ephrang MP election aphan kecherap kachetudunji sar J.I. Kathar aphan. Lasi non nelitum chepangrumbomlo lapen kevangji atum do-olo. Laso arni ke. Nangli men lapen nangli arpu chethan ik det. Neli ke Chinthong Women Wing along Finance Secretary, lapen ke neli men lake Sinaris Engtipi. So, MP election ke tebobomlo. Sitame MP ke ningkan pho ke kecholongtang ke lo. Tangte ladak MP scheme pen kopipi asonsi dak Chinthong along dengponlo? Kopi dak than thake. Kedamtang election sitame nelitum Chinthong alongri pen sitame MP ke BJP aphansi vote pi pen pahai pamelo. Chinthong alongri pen. Puvoiphit sitame non kekibom akehai Horen Sing Bey, alangliphan pahai pamesen ilitum Chinthong arat aphan akanghon ave. Akanghon ave pu athe abangke lalo, Chinthong alongri along atok ano le langdam pusitame MP a-scheme ke nanglitum elong ta thekdam longle. Lasi nelitum pinrem pamelo, akehai Horen Sing Bey aphanta. Mane nangli next MP thurdunlang pulote Chinthong alongri ke nangli vangri. Athe nangli kopi pulo nangliphan vangri punai pu ke nangli nelitum Chinthong arat aphan kam nangklempipe. Athe nangklempipe angthek si theklongdaklo ke mati. Chinthong alongri along non atok ano MP a-scheme pu ke elong theklongle. Aphrang kedamtang ahut Congress arni sitame lasonlo, ningkan 20 Biren Singh Engti akehai MP anghoi khidet pen aphi sitame elong ne longni ne ladak sand gravel lason kethok do he. Lapen akaprek thangnat avelo. Lapen la non la BJP pen chulok ke zero lo lake. Totally si zero lo. Sand gravel le pita harlong ta. Lasi alangli nangli news jongsi chetheklonglo pulote nangli ta chetherak nangji la MP Horen Sing Bey ke. Athe nangli kam abang klem thekthe, nangli sai mo cheklem thekthe pusi nelitum ke nangliphan ke nang arbok pu nangkokpo, ba nanghok pu nangkokpo. Lasi kevangjilang arni aphan jongsi nangli MP mangdunlang pulote dak Chinthong alongri along ke nangli vang nangnelo. Athe nangliphan nelitum nangpahai pen ale thangta ave. Lasi vangri non. BJP ma BJP ke dak Chinthong alongri ke MP campaign aphan ke vangri non, la-anchotlo.